Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikufuna ndipange nyuwaneti ineyo ndikati ine nonse muzikuwa kuti ngwakongeresi ine ife nonse voti yanga ndati voti yanga ndipo Dr. Chakwera atatiso awinaso chifukwa ine ndikatali. Ziko mama ziko kwacha ndati ine tunena luli ne ngwakongeresa ine voti yanga ndipo Dr. Chakwera chifukwa inu ndine ndikuti tikolengwe kuno ulemu wanu RC komanso nduna zonse zabwera pano chifukwa chonena kuti pali nduna zambiri chidzukulu choka bibi chanana ochini sendeza komanso mwini mafutiyu pabweranso Vitumbiko Mumba ndikhala ndi nthawi yoti ndadzutse ulemu wina wapadera afumu atiye asinyo chief tsole kwacha. Ine ndimafuna ndikuzeni dzina langa eti? Ine dzina langa ndine Chithyola Banda mwana ona nkhoma wakuda ngati chibonde koma woyera mkati ngati mzungu kwacha. Ndipo kuno ndabwera kuno mkwathu obambo anga ngopo Chithyola tikawoloka mtsinjewo mayi wanga ngoko Chitwala kwathu kwina nkonsindeya kosimbi konthanga konyengere mkafulumu mkang'ona konkhuyu kundika kwacha. Ndeuti ndili kwathu chimwene wanga Gerard alipompa amakhala podzole amakondosera mpira kwambiri alamu wanga ndophunzitsi ndeuti Chithyola bwera kwawo eti kuno ndabweretsa mauthenga ochepa. Uthenga woyambirira ndionena kuti pa 16 September munthu amene akuwina ndi Dr. Lazarus Makikaso Chakwera kwacha. Ndati pa 16 akuwina ndi ndani? Ndena amandidabwitsa ngati ena amadani amandidabwitsa akayembe mmene amalankhula apa amadandakula kuti ambiri kuno sitidakolole sichoncho? Ndiye mukamuone munthu sadakolole kunyumba kwake kulibe ufa olo chimanga kulibe koma wavala t-shirt ya chimanga kunsana pali zeru pamenepo pali zeru bola nkonira mbalati kwacha. Ndendanena kuti pa 16 akuwina ndi ndani? Zifukwa zimene akuwinira Chakwera ndi izi. Akazombo anena kale akozakalenso ulimi kuti ulimi uziyenda chani. Ndili pamenepo ndingonena zitsanzo ziwiri zitatu. Ngati inuyo muli ndi munda kandi 20 hectares kandi 50 hectares koma musanambo opindula nawo, mverani izi. Inuyo ndinu chikhwaya ndinu bilioneya chifukwa mukakangolima chimanga pa 50 hectares hectare iliyonse nkukupatsani matumba 100 ndeni mukapeza matumba 5000 thumba lililonse mukakagulitsa 80,000 mukapeza ndalama zingati? Zoposa 400 million. Sunakhale chikhwaya kwacha. Ndifuna atolankhani alembe mabilioneya mu next 4 or 5 years akhala alimi wochokera ku Central Region amene ali ndi minda bola ndingati milu yawo akuganiza bwino kwacha. Mwakonzeka kuti mulime nawo ndipo mukalima mufuna mukapindule ndipo popindulapo akakuguleni bwino koma lake ndiliti ndipo sitikutani kwacha. Enda kuti zimene zinzotheka pajatu kunoko anopolioni dzombe ndi ulimi ati analemera ncha ndeuti tilati ifeyonso tilime tifikanso pati kwacha. Chifukwa china chovotera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, a MP akuno tabwerani kwacha. Akulu awa amandidabwitsa kwambiri, alibe mantha mkulu amene kwacha. Amade akatere akweza dzanja, kuyesera kuyang'ana mbali ina Kazombo akatere akweza dzanja. Ndiye timakonda ati tayimitseni tione. Amakamba zinthu ziwiri, ndimakambirana ndi mayi changana muno ndasendeza. Amakamba Nambuma Chimwaza Road, akachoka pamenepo amakamba za miyala ya mtengo wapatali kuno, kusonyeza kuti mkuluyu mutumu mulicha kwacha. Wacha nchiti ngamsiye kwacha. Mzinda woyera ali kwaseko kanthu koyipa kwacha. Manga pa 16 September kanthu koyipa kachimanga chitatu kakaloyemo pa 16 September anthu olina misaja akaloye nawo. Chifukwa china chovotera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ndanena kale za Nambuma Chimwaza Road kukafika kuchisepo kuoloka mpaka nakupita kwa Malembo. Msewu umenewo ukhala watala. Ndunena ndinetu ndunaza chuma. Msewu umenewo ukhala wachani? Koma ndati dzulo-dzuloli, ndati liti? Dzulo-dzuloli ndafika mdziko muno kuchokera ku Cote d'Ivoire kwa Ivory Coast, chifukwa cha msonkhanowo kuti ndikapange nawo, komanso chachikulu kuti ndikubweretsereni uthenga kwa Ivory Coast iko dzana. Ndati liti? Ndisanakwere ndege kubwera kuno bwana atandituma, ndinasayinira project ya Mponela Water Project kwacha, yomwe Africa Development Bank akupereka ndalama kuti kumeneko tipange Dambo Irrigation Scheme, tipangenso Mponela Water Project kwacha kwacha. Ndeno akayembe ananenaponso kuti inuyo simudakolole mesa nchoncho. Ndimafunanso ndinene ngati wotumikira Chakwera kuti kubomako tidaona kale zimenezo, tidaona a World Bank akutipatsa ndalama kuti tigule chimanga inu musafe nchani ndi njala. Osatinso zokhazo, ku parliament kumene amagwira ntchito akazombo adavomereza kuti ADMARC tipatse ndalama yoposa 60 billion igulenso chani chimanga. Nawonso adavomereza ku parliament iko kuti tipereke 90 billion yoti tipange irrigation. Kodi mwakonzeka kuvotera Dr. Lazarus Chakwera? Amene akonzeka akweze manja mwamba kwacha. Ndendinene monyadira kuti ine ndati ngwakongerezeti ine kwacha. Mayi wanga tikati ine ine ndwachani wakongeresi ine ngwakongeresi ndati ine voti yanga voti yanga nanga achakwera achakwera ndipo boma boma tiveserane tiveserane kwacha. Ndikuona ndi mwapadera, ndikuona ndi mwapadera. Nthawi tilibe, nthawi tilibe, ena atithandizeko kwacha. So tiveserane pang'ono kwacha. Tati mukavota ndipo voti yanu pa president ndi ndani? Voti yanu pa MP ndi ndani? Voti yanu pa councilor ndi ndani? Chifukwa chachitatu chovotera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ena inu ngati simunapiteko ku Lilongwe leroli, mukapita ku Lilongwe mupeza kuti misewu yake ikukhala ngati ya ku Dubai kwacha. Kodi mu nthawi ya azathu aja kwa Lilongwe kuno kudali magetsi? Magetsi abwera nda? Motsogozedwa ndi ndani? Ndi anthu achoncho tingataye. Ndetiuzane izi. Ulendo uno mavotedwe ngosintha pang'ono. Kale timamba 6 koloko lekeza 6 koloko. Koma ulendo uno tikamba 6 koloko lekeza 4 koloko. Nde ananena mayi anga anti Jini komanso ananenaso achangana muno. Tigwirizane. Zija timachita zija. Ntchito timagwira ija. Ulendo umenewu tikagwira titabwera. Pacha tunena ntchito yososa right? Tunena ntchito yotani? Tisakasose mama tikatope nkugona. Tikambe tapite kokatani kokavota. Tikakachoka kovota pamene tisikagwira ntchito yotani kodi? Pacha kwa lengwe kuno kwandiopsa kwambiri. Ndimafuna so ndayamikira akayembe. Zimene aonetsa kuno aonetsa kuti amakhala bwino ndi anthu ati? Chifukwa tuyanzako ikauka umayamika. Ndunena tukositiwese kwa lengwe ati? Chinanga yauka kositiwese apa. Pacha! Mundilole RC chifukwa cha nthawi. Popeza akayembe amakhala bwino ndi anthu. Padziko pano pabwera anthu ambiri. Ndipo ena amene abwera pano ndi nduna za boma. Nduna zina zalankhula kale. Koma pabwera mnyamata wina wake nayenso ndi mnyamata. Zambiri za iye munamva. Ndimafuna ndimuyitane akupatseni moni sisanamalize. Vitu labwera apatse moni. Oh my God. Chipagera mamba, chipagera mamba. Kwacha! Kumambuyo, kumambuyo. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Akayembe ali apawa. Ndikuti akayembe ali apawa. Nanga ife tonse pano kuvotera ndani? Kayembe ndi achakwera. Musanametu. Ngati mufuna magesi apitirize kubwera kuno Kayembe. Ngati mufuna nsewu uja ndi ndani eti? Komanso ngati mukufuna miyambe mabizinesi achakwera kunena kuti akangowinanso apa timamba ndi 100 kenako 1000 kenako million kenako billion kenako chani trillion. Ne akuti akawina achakwera akonza ndalama 1 trillion kuti achinyamata azimayi muyambe mabizinesi Malawi muno. Ndiye ngati mukufuna mabizinesi mukavotera ndani eti? Mukavotera ndani eti? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Kwacha! Ena mumango kumva kuti vilumbiko mumba. Lero mwachita bwanji mwantani? Nduna ya zamalonda komanso mafakitoli eti? Mashini eti? Ndiye ameneyo wakhala pafupi ndi Kayembe. Ndiye kuti ofunika kuvotera Kayembe, kuvotera Chakwera, komanso kuvotera Kongeresi eti? Ndinene mawu amene ananena RC. Nthawi ya masankho achipulula idapita. Pano ndi nthawi yomanga chipani. Ndiye ndimafuna ndikufunseni inuyo. Munthu atakufunsani funso kuti kodi abambo anu ndani? Inu numayankha kuti aya malume anga nachichola. Mwayankha funso? Pamenepo mwayankha funso? Ndiye wina aliyense amene amayimirira chipani cha Kongeresi chizindikiro chake ncha? Ndiye ngati wina akunena kuti ngwa Kongeresi koma chizindikiro chake sidambala, wayankha funso? Zimenezo mungavote? Ndiye kuti pa uphungu mukavotera ndani? President mdzavotera ndani? Kuliso zokambirana? Nkhani inaso yonena kuti maziko a dziko lino angwazi adapanga kale. Ena aja adawasokoneza. Achakwera abwera akupitiriza. Ndiye mungalole kuti tituluke ena abwereso? Ndiye pa dziko pano pabwera anthu ambiri. Mundilole ndayimiritse kuti mwaone. Wochokera kuja kukaya kunzimba South, Honorable Chambulanyina Jere. Tabwerani Honorable Chambulanyina Jere. Maona mafuna tione anduna olemekezeka mwangofika kumene khalani pansi ndithu kuti msonkhano upitirire. Olemekezeka akayembe inuyo ngati namwali mungochinyachinya ndi apo nthawi tusunga ya guest of honor. Lowani mbwalo. Sindigwedezeka, sindigwedezeka, ndanyamula mtanda wa nambuye, sindigwedezeka. Kutula kuzayo, kutula kuzayo. Sindigwedezeka, sindigwedezeka, DJ malo mwa nthawi dzanja mwamba akuluakulu ali apa ndi loboma labwera mmene Minister of Finance ali apa ndi nduna zonse ndi ma MP wonse ndi akunegi ali pano. A Dr. Lazarus Chakwera ndiye kuti atsala pang'ono ubwera kuno kwathu. Dzanja mwamba kwacha kwacha. Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera, inu ndine, inu ndine, nanga bomali, nanga bomali. Poyamba ndipereke ulemu kwa inu a guest of honor athu Honorable Simplex Chithola Banda, amenenso muli nduna yoona zachuma ndi ulongosola mapulani a dziko lino. Mulandire ulemu wanu, mulandire ulemu wanu inu anduna athu a tourism olemekezeka Dr. Vera Kantukule. Mulandireso ulemu wanu inu anduna athu woona za defense olemekezeka a Monica Chang'ana muno ulongo wangu chokera pasalu yapa. Mulandire ulemu wanu inu bwana RC maboma 12 Ozeblani Chilondola, bwana First Deputy Speaker ku nyumba ya malamulo Kamacheni amene mudakoma hamala ija kuti chisankho chipangikeso. Landirani ulemu wanu. Asinyo Chief Dzole ene ake mtunda uno, landirani ulemu wanu. Asinyo Chief Kaembe amenenso mulipo mpano, magulupu onse mulandire ulemu wanu. A DC a constituency chairman, ine masanano mawu yanga ndiyochepa kwambiri. Takulandirani wolemekezeka Masamba uchokera kuja kukapiri kunchinji amene mulukhala phungu wa nyumba ya malamulo pa 16 September. Ine masanano ndili ndi mawu ochepa kwambiri. Anduna tikamanena kuti bomali sitikusintha tili nalo nzifukwa. Mmene dziko lidabadwira kuno kwa Lengwe tikati taona magetsi timakaonera kumponera kapena timakaonera kuna mbuma. Koma inu anduna a Simplex Chithola Banda nditakudandaulirani munawayitana anduna azamagetsi wolemekezeka Ibrahim Matola kuti kwa Sinyo Chief Dzole, kwa Sinyo Chief Kayembe mpaka natikafike uko kochili mimba chonde tapatsani magetsi. Ngati ndalama palibe ndikupatsani inu mudapereka ndalama laini mwayiona ilo. Tikamati boma sitikusintha tumanena chifukwa cha zimenezo choyambirira chimenezo. Wolemekezeka guest of honor, tikamanena kuti boma sitikusintha inuyo kudutsira kuja kunduna mogwirizana nunduna wa education munanena kuti ma school block amene tikupatsani ndalamawa musayiwale kwa Lengwe, musayiwale ma secondary school, musayiwale ma primary school akudowa West constituency. Tunena pano anduna block iyo muluiona iyo ndalama zija mudarumiza ku Minister of Education kuti vana vathu kuno oziphunzira pabwino. Tikamati sitikusintha bomali tunena zinthu zake ngati izi. Ndipo ndimati ntelo anduna a finance muli apa mmene matipatsa ndalama zimene zija upititsa ku education nidakalira kwa mchemwali wanga Monica Chang'ana muno ali nduna ya ku education nthawi imeneja iye adanguvomereza kuti Kayembe ndalama izitenga zipite uko kwa Lengwe tikamangire school block. Anduna a Monica Chang'ana muno tumakulemekezani kwambiri. Ndimati ntelo anduna ochakwera solumang'ana nkhope. Ife bwana alasi kuno timati tili nduna yathu avela kantukule, chifukwa mwina mmati nkunkhata bekoka koma tidabereka ndife pa Manthimba apa. Imirirani zikuonani wena sodziwa kuti ndinu akuno ku Manthimba. Anduna muli apa, ifeyo tidakhala tilulira kwambiri kuti Chimwaza na Mbuma Road kodi idzatheka liti? Chimwaza na Mbuma Road idzatheka liti? Inu mu bajeti iyi yapitayi mudanena kuti ndikamo ndalama mu bajeti lubwerayi. Pano tili ndi bajeti yatsopano, tunena pano campsite ya Chimwaza na Mbuma Road oda olumaliza pokalonga yapo. Nchifukwa chake tunena kuti boma silikusintha ayi, tumanena zimenezo. Koma anduna tina tulowa dzuwa unena zitukuko zimene tapanga kuno. Tapanga mabridge konkomba tunena pano kuli bridge, kosindeya kuli bridge, kokambuzi kuli bridge, kokaundu kuli bridge, kundolera 248 million Malawi kwacha ija mwatipatsa ija tambakale umaliza bridge kundolera uko kokasombo. Tikamati boma silikusintha tumanena zimenezi. President Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera ndi president wonena kuti ndi wakuno kwathu kudowa. Atakhala wakuno kudowa siruchiruma kunyengerera munthu unena kuti iwe ukavotere Chakwera, iwe ukavotere Chakwera ayi, koma iweyo ukuzenzako kuti tiye tikavote pa 16 September tufuna 100% zimene tufuna ife kuno. A president Chakwera ulowa mboma, Kayembe ulowa mboma, makhasa langu ulowaso chani kodi mboma. Zikatelo mapulani aja mwatiuza ino anduna kuti mponera Dzole, Mlengwe, Mdika, Kayembe, Chisepo ukakumana wakuna Mphumu mapita kwa Malembo ukhala watala. Ine nutsimikiza kuti Chakwera tenti mpatse vote. Tango wawevani manduna athu ali apa kuti alupanga zinthu zabwino kwambiri. Boma ndilo mweli palibe kusintha, sitisintha boma kona bana ife. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndimafuna ndisanakhale pasi anduna ndipereke kwa madandaulo awiri atatu. Anduna muli apa, ife kuno timakonda ulima kwambiri, timadalira ulimi. Koma chaka chino vula sidagwe mwabwino kwambiri, madera yambiri uphatikizapo kuno kwa Lengwe ngakhale kwa Senior Chief Kayembe uku vula sidagwe bwino, ukolola sitikolola mochuluka ayi. Ndiye timafuna tipemphe lena mpaka narunena pano ndiye kuti kumunda sodabwereko nchina chilichonse cyclone anakokolola. Ndiye timaona anduna mmene a president aluonako kumpoto, aluonako kumwera, aluonako kumawa pano pa chigawo chapakati makamaka kuno kudowa Ndolera ni Dowa West, Dowa Ngala, Dowa Mphudzu, Dowa Kasangadzi. Chonde asatiwalire kachimanga atipatseko pang'ono popeza kachipande katherere kamakoma nkuyenderana anduna. China anduna ndimafuna ndinene ndichi, ndalama muyika zangongole ku nifi, koma kuti nifiyo ife tikatenge vanthu awo li apa mavuto kwambiri, mavuto kwambiri. Timafuna unena kuti mukozeko m'maofesimu mutipatseko vanthu onena kuti tikapita lero ukasiya fomu mawa ni mkuja ngongole ikhale pathumba, chifukwa zimenezo zimene Chakwera alufuna president wathu wokondeka. Ndisati kulankhula kwakoma vanthu asolufuna ubva za ine ayi, koma ndimafuna ndikutsimikizireni kuti tikamanena kuti mwamponda mbunde sitimangonena ayi. Pa 16 September Chakwera aludutsa mwamponda mbunde alutaniso aludutsaso, chifukwa ife sitifuna ndale zotukwana, ife sitifuna ndale zonyozana, ife timafuna ndale zomalankhula kuti kodi munthu wakumudzi uyo akumwa madzi abwino, munthu uyu akudya chakudya, munthu uyo ngongole atenga nangatala polengwe adutsa magetsi adutsa tekwa chibwezo lufuna magetsi kosimbi magetsi. Anduna zikomo kwambiri, Mulungu azikudalitsa. Zikomo kwambiri DJ. Walankhulatu mwini dera wati alipo amene amamudziwa Kabale. Kabale otsekera chitseko mmamudziwa ati? Kodi Kabale amatsekani wamkati kapena wakubwalo? Ndiye kuti otseka Kabale itu ni wamponda mbunde, wena wacho kubwalo songatseke Kabale. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, mutikhululukire ma born free. Tuchita yaponda thope yamwa. Olemekezeka akantukule, perekani moni kwanu kuno. Kwacha! Inu akantukule pakwawo. Tapanga ni kwacha wamphamvu kaya. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Ndikuti Dr. Lazi. Tikati boma. Tikati boma. Zikomo kwambiri. Ndilemekeze a guest of honor athu, olemekezeka Simplex Chichola amene mwatilemekeza ndi kubwera kwanu. Komanso maboma 12 nkhani yakwera mtunda RC athu timakunyadirani. Komanso honorable changana muno amene muli nduna yoyamba yachikazi imene mayang'anira zachitetezo mdziko muno, ulemu wanu. Komanso a first deputy speaker athu, komanso honorable Dr. Kayembe amene mwatibweretsa pano. Kodi munthu nkukhala yekha? Ose mashado athu, ma MP athu amene mukulamulabe, zikomo kwambiri kuti mwabwera pano. A DC athu gogo, ndiyena ose amayi ndi abambo amene mwabwera, zikomo kwambiri. Ine mawu anga ngochepa. Tikamati kongeresi ndekuti ndi thunthu manthu wazipani m'Malawi muno. Kumeneko ti ndi ngodya zinayi timazidziwa eti. Yoyamba ndi chani? Kumvera. Kenaka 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 umodzi tweti. Ndiye ife tanyadire ahonorable Kayembe amene awinanso kuti akatiyimirire pa 16 September pano. Ndiye kwathuko kukongeresiko akanena kuti phungu ndame akuyimira chani kodi chipani. Amene wasankha ukayima payekha timamusiyanso kuti ayime payekha. Sinda adayima payekha eti ndiye timasiya akhale chenda yekha akhale payekha. Koma ife kuchipani kwathu kukundolera kuno tikusapota ndani kodi? Eti tweti. Ineyo ndinayima nawo ngati shadow kumasintha ngoma ndaluza. Koma ndikuyima pano kupitiriza nkhani yachani kodi yachipani. Umenewo ndiye ukengeresiwo. Chifukwa ndakatha kuluza kunena kuti basi ine ndazinyanyala ndazisiyaso. Koma ukazinyanyala ukazisiya ndoti kusiyira ndani? Komanso ndati sunakhwime nchani kodi maganizo ulibe nzeru kaya. Tikumvana atweti. Alipo apo achimwene anga awa a Gift Nakhuni adaluzapo koma anapitirizabe anayima lero atani kodi awina. Chimenecho ndiye chipani. Kumeneko ndiye kukhwima maganizo. Ndikuthokozeni gogo mawana amene mwalankhula. Mwalankhula momveka bwino kwambiri. Mwalankhula nkhani ya Achakwera. Achakwera munthu wanzeru, munthu wodekha, munthu wopanda phuma amene akuyika maziko. Baibulo limanena kuti opusa amamanga nyumba pachani kodi panchenga, koma ochenjera amayimanga pachani patanthwe. Ndiye kuti timange nyumba yolimba timatenga nthawi. Kuluka mawu akunena kuti kodi uyo amayamba omanga nyumba asadawerengere ndalama zimene ali nazo, amayamba omanga nyumba ija ndi amayisiyira panjira. Oyiona amazawaseka kuti awo taonani adayamba omanga nyumba za atani kodi zakanika. Ndiye Chakwera akudekha akuwerengera ndalama zimene ali nazo, katundu amene ali naye kuti akayika maziko aja odzamanga kapena iwo akamanga zakhale zotani kodi zolimba. Dzulo ndali ku tekiniko kumene ndimaona nyumba zimene adamanga akamuzu zaka 40 zapitazo zidakali njii kuyima. Nkhani imeneyo ndimene akuchita Achakwera. Afuna kuti tikamanga nsewu koma mpaka zaka 40, koma mpaka zaka 50, tikamanga masukulu bloko koma zaka 40, koma zaka 50, osachita zinthu mwaphuma yayi. Kodi azimayi tikanyamula pathupi, tikamanyamula pathupi mwana amene kabadwe patapita miyezi ingati? Ndiye tikantulusa mwana uja pakapita miyezi 4 ayima? Ndiye ife tifuna tisokoneze chilengedwe bwanji. Chakwera walamula zaka zingati? 5. Malamula kuti munthu amene kalamule zaka zingati? 10. Ndiye Achakwera akalamula zaka 5 ndiye tikha kuti asokoneza chani? Chilengedwe. Tiyeni tilole chilengedwe chipitirire mene zinakhalikira. Achakwera alamulire matemu awiri. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Pano ndimafuna apemphe Mlaka aperekepo nyimbo mwachidule, kenaka adzatimalizira ndi Lulu. Akamaliza amenewa adzatilankhula na first deputy speaker olemekezeka Akazombo. Mlaka maliro wenewene uja atuna amene yera akabwera wina ndiye kuli kuno ngwa fake. Akazabwera Mlaka wina ndi gulu lina, ndiye kuti amene ndi wacha weniweni genuine Mlaka ali kuti. Chipaso changa chofotera chumbamu, chipaso changa chofotera chumbamu, titamufotera ifeyo Chakwera okoma hatani inuonga mfume muntu ndiye mweyu inu Chakwera mitsinje sikwerera wachundi Chakwera ukuchedwera bwera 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 tatiye bwana we bwana Chakwera sosinja maboma tikungosauka muntu ndiye mweyu bwana Chakwera. Mamenda famu wa walala Sikoli Meteresa ino chimanga Chikawila Wachayati wakuja sake Alipe mulandu Hakufuna tisitidalila Chakwera Kongoleza nifu Alima kulandira Ama bizinesi Nao alandira Ulimi watilira Tungula wakomo Foja ino misoya Mitengo ya sinja Anasa pusire Basi pamtengo 11,000 School blocks za mangiwa My university Nao akupindula Ana 30,000 Visa kulipililitwa. Chakwera woye! Miseu inu ya magono yamangidwa nyumba za magono za polisi wembwembwe akusisi ino shuga awezedwa alubino lero kuyenda mwa ufulu saone zipatala zazing'ono zamangidwa inu kasa senta iyo kulilongo MRI machine zipatala zonse anchito tuyambiri zipatala alembedwa asitediyamu lero ayalidwa tatiye bwana we kwa bwana Chakwera zosinta maboma tikungosauka muntu ndiye mweyu bwana Chakwera. Pepa Mlaka pepa kwacha tina pakamwa podya mchere tinati Lulu. Uyu ndi Dan Lu, osati Lulu ya Dan Lu. Komanso ndithokoze Mlaka Maliro, takondwa ngati ku Kongresi akunyumba kwanu. Benadeta Mlaka Maliro akuyimira Congress ku Chikwawa Central Congress. Dan Lu, nthawi yako. Akuluakulu mmandifira mmafira kayembe ndifuna aliyese mancha mwamba mancha mwamba mancha mwamba mancha mwamba mmafira Chakwera ndeti dumphe timbe limodzi si choncho? Ayi tilipo mpano eti tichezera pati. Thank you so much. Zikomo kwambiri Dan Lu. Pabwera anyamata ofewa atu pano eti zili bwino si zili bwino. Okayembe tikuthokozeni kwambiri anduna finance tikuyamikeni kwambiri tatsuka m'maso kuno komlengwe. Ndiye nkhani upitirirabe ndimafuna ndapemphe olemekezeka a first deputy speaker Honorable Madalitso Kazombo Igwamoni m'bwalo, muzinipenyetsetsa poti kuli kuda. Nthawi yanu. Chikalekale. Dowa mulipo. Ocha. Auza neba Kasungu yafika. Ocha. Freedom. Freedom. Hofolo. Hofolo. Tendere. Ya ulendo uno alesa peke yoncho. Ndiye masomo muzanga na ine muzisatira ine te Chakwera bomba. Chakwera zanja mwamba. Zanja mwamba. Zanja mwamba. Chakwera bomba. Chakwera bomba. Kayembe boma. Chilondola boma. Chitola boma. Nde asimai mkalechete asimambo kawaka besi lizifeka. Chakwera boma. Chakwera boma. Chakwera boma. Kasombo boma. Ule mwoyamba maboma 12 ango imirira asingo mwetule bwana imirirani asingo mwetulira mwime hapa bwana wa licho na chairman wa chipani cholamula asioneka asitani nifuatiani na imisa bwana wapoyamba pantombo pa Congress ndipo chigawo cha pakati tikangombwita chigawo cha pakati tikhoza bwana tikuthokozeni kuli kwasema pita inu kaya nkudetsa kaya nkasungu wanthu wake simakhala chonchi chipani bwana mwachimanga khani pasi hombeni manja ule mwaukulu akestofona nifuatiani ndikutula mwaukulu ife kwathu lukasungu ife kwathu nyanja kulibe ife kwathu chimadalisira malemuka muzu ndi doti ndicha ife timalima fodya tikalima fodya timafutika seu kwa ino anduna munamva za Chakwera ise wakasungu lelo kudu pakudu tilibe sina sokamba kasungu timafutika ife tifalimi lelo bwanji masaya wakasombo bwa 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 foja kale timafutika ife lelo Chakwera watikumbusa kamusu hambala hakamalira nyimbo imeneyi timayimba foja alikuwa kushoni unapamba mawena yapa tinalaka polo koma lelo hambala hakamalira njanganambali tikuti nyimbo iyi timayimba alikuwa kushoni hambala hakamalira mukatithokozera kwa president mwatilemekesa Kasungu ndiye ife dowa nchisi Kasungu mmene patita kwa amatu tagwizana chimodzi wathunda ndufuna uku wathunda apa wathunda agogo adzoone wathunda mawa chiwiri Mungu obwereza anduna za chuma tirani chindifi aliyese abateke ngongole olopena kungola kwitsa kuti ngongole ija mwakhululukira simungalakwitse sichoncho nanga kodi meseja kwelangwethu koma yamba mponi ubweza mpamene nduna apeke chiganizo chabwino mawa chitatu ngati mmodzi mwakulakula kuneti Poti amayi wanga babwera iwo watsindika kubwera chinsonkhano azimayi nonse mudzalandira salu anyamata nonse kubwera chi youth conference kuno mudzalandira matisheti asapezeke wina wopanga zozerezeka makola ni chichewa ukasungu kodi amayi ayasa abambo ayazula abado efelo. Ilu mufuna kayembe asiyogwira ntchito amayi bayasa abambo ayazula efelo abadwa mphanje mmasoka bili mphanje koma akayembe akayembe bwerani apa abwera na vitupiko mumba yakwera mtunda yakwera mtunda vitumbiko mumba fumira uko kaya uko hayayayayayayaya hambala hakamalira hambala hakamalira. DJ nyimbo tulandira lendo nyimbo Kayembe bwera yapa ine udindo wanga ku parliament ndine wachiwiri wa speaker bwana wathu ndi Mai Catherine Gotani Hala ife ntchito yathu nkwewusanya matava yankhuleza kumudzi kuno kudowa nthamira idola west amativuta munthu panalibe tsiku limene Abel Kayembe sadaimepo ukamba za nsewana mbuma chimwaza palibe tsiku limene lidangopita ku palamenti Abel osayima osakamba za magetsi munthu akachita chabwino koma kumayamika wena mulipo pano muli ndi chimtima cha nkhwidzi magetsi si awo analikwa kale wabweretsa ndani kodi magetsi pawokha akanabwera magetsi amayenda ndi mapazi sinners mundilole guest of honor 2 minutes ndimaliza ima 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 vauka vimbusa insako akachita chabwino kumanena mau wotisiko ku parliament kuli aphungu hambirambiri koma uyu ni katundu Abel Kayembe Abel Kayembe ntchito zako zikuchitira umboni magetsi yawo wanthu tsiku lovota likakwana musakatangwanike musikangocheuka kuti magetsi naona mabiriji ndawolokapo masukulu wamanga akachita chabwino munthu tiye timuyamike mawu achiwiri tapanga ma primaries bwezi muli kunyumba inu koma mukuti yayi vanthu vaja akanipenye nkhope pano pabwera vanthu pano pabwera meya wa Lilongwe pabwera Chilondola nduna za chuma khalidwe ndi chuma ine wakucha mama nabwera pano nomulandira tsono iwe wakuno usilikayembe ngoyipa ndiwe fiti umajathewera pano pabwera katsipatike pano pabwera Chinkwede wosera awausa guest of honor pano pabwera nduna pano pano pabwera anyamata kumpoto. Chambula nyina chere pano waseva alutsatira fungo labwino la Kayembe ne wina chimulomo tere umudziwe Yesu na kuphunzira wake. Ndimalize ndi mawu yawa. Hakayembe mtima pasi, Kayembe mtima malo mafoti aponya yawa. Kayembe mtima malo Kayembe aponya awa. 44 pomaliza osasiyo pemphera kuti nkhale apa ndichauta. Bwana Chilondola, uthenga mukauza president Kasungu yanyamuka, Dowa yanyamuka, Nsimba yanyamuka, Nchisi yanyamuka. Pa 16 September pakuchedwa. Amene mukuti akasombo tufuna kufota mawa zacha mwamba zacha mwamba zacha mwamba zacha mwamba. Kumpoto kabasi, kumpoto kwewoya tikuona kuchedwa. Tikuma kuvota sono sono yapa. Tufuna Chakwera apitirize. Hambu yangu daliseni sikomo kwambiri. Sikomo kwambiri, sikomo kwambiri. Kama cheni. Zamveka adwadi. Nanga zochitofuna so wina alankhulapo ngati. Kwacha. Utanthauza kuti wina akamadzazungulira kuno nkunena kuti ayi ine ndine mwana wa Chakwera pamene achilondola palibe amene yaunama. Nkhani itu yukwera mtunda. Ndipo ndimafuna ndikupempheni inu olemekezeka Jean nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati na mani. Ingoperekani moni poti kwana chemwa. Boma ndilo mweli palibe kusintha. Sindisintha boma kona bana ife. Kwacha! Kwacha! Watu ndani! Watu ndani! Tipoti katani! Tipoti katani! Sikomo kwambiri. Ulemu a guest of honor, komanso ulemu inu maboma 12 olemekezeka regional chair abambo Chilondola, koma ulemu khale m'malo mwake chifukwa cha nthawi. Amayi ndi abambo, tinkanena kuti pa 16 September 2025 2025 uja si unona takonzeka ukavota si choncho? Ndiye ndimati ndikupempheni pano ground ino ndiye kuti pabweranso eno mmadzakambaso zawo, koma ife tikukamba pano za Chakwera. Chakwera ndi amene akhalenso president pa 16 September 2025. Zimenezi zitheka chifukwa cha inuyo kuno kudowa, chifukwa zifukwa zake muli nazo zokwanira. Inde olo mnyumba mwa munthu zonse siziyenda mnya, pamapezeka china chake chimene umachiona kuti ichi sindachione bwino. Kodi chimenecho chimakhala chothetsera banja? Azimayi anzanga, olo abambo kuti nyumba chilichonse amagula bwinobwino, koma kuti mwina usiku amataya madzi pa bedi, chingakhale chothetsera banja chimenecho? Tanthauzo limene ndifuna ndinene ndili, ndikunena kuti chili mbwalo nchathu, sitepe tuyidziwa ndife, ndiye palibenso wina amene azinena zopusa za Chakwerayo. Chakwerayo wina akamamunyoza unyoza ife, wina akamanyoza achewa unena ife. Sizitiwawa zimenezo kuti kodi achewa tidalakwira chiyani? Ndiye mchewa ngati aulamulira dziko, dziko la Malawi laliyense. Mchewa akhoza ulamulira, mlomwe akhoza ulamulira, kamtumbuka akhoza ulamulira, chifukwa dziko li laliyense. Koma chimene tikufuna kutanthauza ndi ichi: dzimbu limalanditsa dimba. Mundimvetse? Ndiye palibe chifukwa chonena kuti munthu wina azidzakuwuzani zina zake zazing'ono pamene zazikulu mukuziona. Chifukwa ife tikunena kuti aChakwera atithandiza kutionjezera ma classroom block kuti ana athu asamaphunzire pamtengo, komanso atikonzera msewu chananena kale pano a speaker, komanso sizokhazo iyayi, mabridge akutikonzera m'maderamu chifukwa chokweza CDF. Ndiye kuti kuno aChakwera chitukuko ayika paliponse mosaona nkhope iyayi. Ndiye kuno adalembetsa tonsefe tudziwa kuti tidalembetsa ndife azimayi eti pa 3,200,000 amene adalembetsa nambala 1 ndi azimayi 1.7 million. Ndi azimayi anzanga, ndikupempheni tsiku limeneli la pa 16 mukayambiretu pa 14 utsanzika kwa abambo, osakatsanzikana pa 16 iyayi. Mukatero mukachedwetsa abambo kokavota. Kotero inu tamene mukayambirire tsiku limeneli mmamawa, kuyambira abambo, mwana wanu pakhomopo, nonse unyamulana ndiye umapita kuti kokavota. Inu musalolenso, ndipo tisalole kuti kuno DPP idzapezeko mvoti ndi imodzi yomwe. Mudaona akamakhala pa misonkhano anthu amene aja kuti kodi awa kwapatsa mpando awa kodi adzakhala ndi ulamuliro wabwino? Ndiye ife tunene kuti thelere limene timadya tizidya bwinobwino, lulowa m'mimba wopanda umachewukachewuka. Zomapha lubino ife sitikuzifunanso ayi. Ayimirira anu ake amwambowa kuti nthawi yatha, koma azimayi inu ndi amene tidalembetsa ambiri, tiyeni tikatuluke. Ifeyo ndi amene tiyeni tiyende khomo ndi khomo uchita kampeni yoti Dr. Lazarus Chakwera awinenso pa 16. Kuno ndabwera chifukwa cha mnyamata wanuyu Kayembe, khalidwe mchuma. Kumisonkhano timapita koma sikukhala gulu ngati mene labwerera pano. Ndipo ngati kuli mnyamata wa ulemu, mundiona ine ndine wachikulire usiyana ndiyeyo koma ulemu wakewo ndena ndikoti mwana uja amandipatsa ulemu, ndendichombe ine ku msonkhano wake ndekuti ndakhoza. Mnyamata osantaya, mnyamata wabwino, mnyamata ofunikira. Pa 16 September Chakwera, pa 16 September Kayembe. Zikomo kwambiri anduna, yangochita njiru ni nthawi. Tsopano nkhani ikukwera mtunda. Pano pabwera ma MP ambiri komanso nduna kutsatira Akayembe. Imeneyo imakhala ntchito ya regional chairman kuti angokuonetsani ma MP wo nalankhula, kenaka atitsutsira a guest of honor. Koma panonso pabweranso anduna a trade Vitumbiko Mumba aliso pati alipo mpano. Ndiye anduna amene ali a guest of honor mumkatikati mwa speech yawo mnyamata mzawo uyu adzapereka somoni. Olemekezeka a regional chairman, ikwani mbalo nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Nkhani yakwera mtunda. Aliyense dzanja mwamba tichite kwa chomphamvu. Kwacha! Kwacha! Ochakwera! Ochakwera! Nanga boma! Boma! Fedonse! Fedonse! Maluwa Chakwera wali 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 wali. Kulipi. Mlendo olemekezeka Bambo Simplex Chithyola Banda, nduna za chuma, ogogo omwini wake mtunda komanso nduna zanu zonse. Nditero kuti ine ndifuna kuti ndipereke mpata okwanira kwa mlendo olemekezeka kuti atalankhule wati ndongati amene takonzeka kuti mlendo olemekezeka atalankhule, chifukwa iwowa ndi amene atumidwa ndo president. Koma mawu amene ndingakambe ine pano mwachidule nsanawadzutse iwowa, ndifuna kuti ndithokoze ogogo mwini mtunda. Chipani cholamula sitituma nthumwi. Inuyo kwangu kufika pano gogo, koma tikunyadira kwambiri. Aombeni m'manja. Masonyeza umwini umene ndiwo umwini umenewu. Tere madzulo ano ife president tiwauza tinapita kumdolera koma mwini mtunda tinali naye kumeneko. China chimene ndikambe pano chisankho chachipulula mapulaimu adachitika. Uyu adawina kuno nda adawina kuno ndani chisadachitike chisankho chimene chija onyamatawa andawayitana ku ofesi ya region kuwauza kuti onyamata inu Mupikisano koma amawina ndi mo ndi adawina ndani kodi? Ndiye muli ndi ntchito wakayembe, muli ndi ntchito yayikulu kwambiri kuti onse aja mukapikisana waja muyenera kuti mwalandire kudzetsani umodzi, chifukwa pa 16 amene waja voti yawo mudzayifunanso. Ndiye osawakwiyira. Tikudziwa zonena kuti tikamachita kampeni yachisankho chachipulula kumakhala unenananenana. Chotsani mkwiyo, osakwiyira anthu amene mudapikisana nawo ayi. Ndinenenso kuti atsogoleri amene sizidayende bwino nthawi imene ija, onetsetsani kuti amamwene ndi mmodzi oti tipatse support ndikayembe basi. Tisaononge voti ya phungu athu, tisaononge voti ya makansala athu, tisaononge voti ya presidenti. Zimene mafuna kunena nziti kodi? Kakhaleni basi. Mlendo olemekezeka, langulani kukhwimbira wanthu limene lasonkhana pano. Olendo onse amene afika pano amene muwayimiritse ndinu. Ndachita izi chifukwa cha nthawi. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.